Niymoc. Kejsik tak na ôdwieczerz życzli sie trzi stare zubry kole lazaretu na gelyndzie Trowniola i zaczli fanzolić ô jeji chorōbskach. Mieli przi sia kista piwa, to już im sie i na istie fajnie beblało. Jedyn durch wajoł, iże mo ciyngym hercklekoty i kej ino musi tōmpać na sztwŏrty sztok abo dyrdać piechty na miasto, to sie tak zafucy, nikej dampmaszyna i dycho, choby przitargoł na gōra połno kabza gewichtōw. Drugi już zaś jamrowoł, iże ôn to mo rojmatyka. Szłapy go targajōm jak sto dioskōw, a grace mu powykrōncało tak, co już niy poradzi achtlikym do gymby trefić. I do kupy mo jeszcze Hexenschuss. Tyż mi wielke mecyje, padoł tyn trzeci, kery bez cołki czas niy halatoł, ino pozornie suchoł. Te wasze stynkanie je na isto ô dupa ôstrzać. Jo ci mōm dziepiyro srogo niymoc, przi kerej te wasze to je pinkel na kicholu, małe piwo, a kere sie to chorōbsko sklerōza mianuje. Niy fanzol, padoł tyn piyrszy. Cōż to tyż je za niymoc? Baj to je tak, napocznōł tyn istny ôd sklerōzy. Jakosik tak łōńskigo tydnia spichnōłech sie na plantach przi knapszafcie ze takōm jednōm fest szykownōm dziołchōm. No możno niy była już tako młodo, ale dosik gwizgerno, grajfno i miała ci wszysko, co przinoleży przed sia i za sia. Zagodołech ku nij i już ci po jakijś chwilce napytołech ci jōm do mie do dōm. No, no, niy wieszej nōm sam nudlik, godoł mu na to tyn drugi. Na isto tak było, ja? No ja, przikwanskołech jōm do sia, zaciōngech zanawieski, wszyjske sztory, rozhajcowołech w żeleźnioku, narychtowołech świycki, dwa lampusy, flaszka wina, hornyli my se po jednym, zrobiło sie zdziebko gorko, to jōm ci beztōż napoczōn po lekuśku seblykać. Ô sto pierōnōw, niy kmij nōm sam, niy kmij nōm sam, niy umisz trzimać, tyn piyrszy. I co było dalszyj tam u cia, co? A no tak po lekuśku nalołech jeszcze po jednyj glasce wina i biera sie dalszyj do tego seblykaniŏ. Jezderkusie, niy poradzisz to gibcij ôsprawdzić, musisz to wlyc, choby gumin, choby bachory ze ôlejym, padoł tyn szusowaty drugi. Po leku, chopy, wszysko podlegaje. No to seblykōm ci jōm, polywōm, zaś seblykōm, zaś polywōm, zaś seblykōm, już zaś polywōm. I kejżech ci już bōł przi cycynhaltrze, biera jōm pieślawo i ôpaternie pod parza, smyca ci jōm ku tyj mojij srogij zofie. Jerunie, Jerunie, ty to może ale ruła, ty ci ściã idzie mory chycić, dugszy już niy poradzisz seblykać. To tyn piyrszy. No, kejżech sie już tak jōm dostoł na ta zofa, biera sie za tyn bisynhalter, grajfuja do batkōw, jeszcze bździnka i ludzie, mōm ci jōm gancago, no tak jak ci jōm sōm Pōnbōczek stworzōł. Chopie, chopie, jo sam ô rozum przida przi tobie, padoł napolōny tyn drugi, godej no drapko, coś żeś z niōm machlowoł dalszyj, to co dalszyj było. Ano, ano, chopy, tu sie pokozała ta moja sklerōza. Mogecie wy sie, chopy, forsztelować taki fal, dyciech do imyntu przepōmnioł, co sie dalszyj robi. Ôsprawioł Ojgyn z Pniokōw.